pamwamba pa kupempha makapeti opemphererawo bwana APM mzikiti wathu wa Balaka. Choyamba ine ndakufuna former first lady tiyosangalala kwambiri kuti matenda kuno ku Balaka mwaole mwachibale kuti zikomo kwambiri. Mupitirize ubale umenewo. Monga mukudziwa kuti sine kuno ndine mlendo kuno ku Balaka ayi. Zinthu ziwiri. Choyamba ndimakonda anthu aku Balaka kwambiri. Monga mukudziwa kuti ndi mkamwini wa kuno ku Balaka. Chachiwiri ine kuno sine mlendo ayi. Shamulongo wanga amayi nangabi amene ali wachiwiri mbanja mwathu amene anali mapasa ndi a malemu bengu anakulira kuno ku Balaka. Anakwatiwa kuno ndi bambo Chinsewu akutale kuja ndi pamakhala pa njanje paja pamene pa nyumba wa pamene paja ndipo mukapita manda aja pita kuchingeni cha turn left side wali manda 14 amene abale anga kuno ku Balaka. Choncho mizimu ya abale anga ili kuno ku Balaka. Ndenza kha kuno connected ndi ku Balaka forever. Komanso china chimozi nthawi yakale kuno kunali masitolo azungu ndi amwenye okha. Koma grosa yoyamba ya munthu akuda pa njanje paja inamangidwa ndi my uncle Mr. Baden Chingwalo. He was the first black person who can grocery kuno konse ku Balaka. Choncho ndili ndi connection yambiri kuno ku Balaka. Ndiye ndosanga kwambiri kubwera kuno nthawi ino. Nthawi ya Idi ya Kisangala. Nthawi ino ndiya ubale komanso ya Kisangalo. Kuti onse tikhale okondana. Komanso monga na sheke ya chairperson tipemphe dziko lathu so dziko lathu li pamoro kwambiri. Siku lilonse moto ukuyaka quando ganha pa 16 za usimsa moto umenewo. Moto umenewo ja uzatima pa September 16. Pemphe choncho kwanu kupena zinthu ziwiri kuti choyamba tikhale okondana onse amalawi tikhale okondana. Posachedwa pa chipani china chinanena kuti zinthu zikukwera mtengo chakuti ADPP ndi amwenye apanga upandu conspiracy kuti zinthu zikwere mtengo. Zabodza kwambiri. Zabodza kwambiri. Tisiye kugawana anthu komanso tisiye tila target abale anthu achimwenye. Mukumbukira nthawi ya Kamuzubanda anathamangisa onse achimwenye ma rural areas kuti akuononga kwathamangisa m'matown. From that time mpaka ipano economy ya rural area completely collapse. Tinalephera kukonza ma rural area.
mukapita mupeza nga nyumba zinagwa zimene anasiya mwenye. We failed to build a rural economy. Ndiye choncho tisasankhe munthu aliyense. Chifukwa aliyense kuno ku Malawi anachika kwina kwake. Ife alomwe ndi ayawo anachika ku Mozambique. Angoni akunchewu anachika ku Swaziland. Angona kunzimba anachikira ku Natal. Abala chitumbuka ndiye ena Nganankhondo anachokera ku Congo. Amene ali eni achira ziko lino ndi Akafula. Akafula amene anachokera kuno ku Malawi as far as history is concerned. Ndiye tikapita zimenezo ndi kuti Akafula atathamangitsa tonsetu. Ndiye tidzapita kuti ndiye tisiye zachibwana zimenezo. It's not good. Chachiwiri ndinamva zana kuti ena akulu achikulira mboma amene akuti ine ndipitirizawo sisiya upresident pa 2025. Listen. Kwa kuti mumva kuwawa mpaka 2030. Mwamvatwe zimenezo kuti mukandisankha ine mkuluyo akuti mumva kuwawa kuposa amene mkulu kuwawa pakali pano mpaka 2030. Ndiye mwamvatwe. Musane kuisina kuuzene. Ndakuza ndu. Zonse zimanja mwana. Choncho ndima wamenewa ndikuziwa kwambiri mwandila ndida. Ambuya udaiseni. Assalamu alaikum. Aidi Mubarak. Ziko. Thank you.